Пагаршэнне надвор'я і перанос конкурсу з палявых умоў у сцены Дома культуры ніяк не паўплывалі на настрой удзельнікаў. Насуперак стэрэатыпам, барадачоў з заплечнікамі і пахам вогнішча на конкурсе не было. А акрамя гітары гучалі домра і скрыпка. Молитва святых пролила свои дни, целовала в лоб горячо и кричала: «Я с тобой». За 2 дні журы паслухала выступленні больш за паўсотні ўдзельнікаў. Арганізатары адзначаюць, штогод конкурс адкрывае шмат новых імёнаў і маладых галасоў. Дадзенае мерапрыемства праходзіць дзеля таго, каб падтрымаць гэты накірунак музычны і каб адкрываліся новыя імёны. Прыемна, што з'яўляецца моладзь. Прыемна, што людзі прыязджаюць, адзін аднаго падтрымліваюць, дзеляцца сваёй творчасцю. Каждый год участников только увеличивается, и новые голоса, новые таланты, которые приятно видеть и слышать. Это было трудно и сложно выбрать победителей, потому что все яркие личности. Вообще начал писать еще, наверное, когда школу заканчивал. Вот. А тут, когда нас пригласили на фестиваль, это было что-то новое для нас, потому что мы впервые на таком фестивале. Да, действительно здорово очутиться здесь, послушать других людей и понять, насколько можно куда-то стремиться, совершенствоваться. Я считаю, что это очень правильно, что на областном уровне проводятся мероприятия, где мы можем не только слушать эстраду, но также приглашать людей, которые пишут честную, чистую, искреннюю музыку, свои песни, стихи авторов своего района, своего края, какие-то переживания тонкие. Обычно это не на большую публику ориентировано, но то, что областной уровень такого мероприятия состоялся, я считаю, что это очень правильно и важно. Журы вызначыла лепшых у шасці намінацыях. Пераможцы атрымалі дыпломы і падарункі, а ўсе канкурсанты граматы. Але галоўнае, што яны павязуць дадому, гэта новыя знаёмствы і натхненне. Но помни об одном: на пороге очага. Спеши сказать хорошие слова.